Oke, kita udah berada penggilingan daging Pasar Modern Cisauk, Kabupaten Tangerang. Nah, ini kan mau review mesin juga. Yang kemarin kan udah saya review. Jadi kalau mau usaha itu kan harus tahu tuh mesin itu kerjanya bagaimana, efeknya bagaimana. Nah, nanti kalau misalkan lebih lanjut bisa di telepon Mas Angga, nanti akan Betul, menjelaskan lewat WA. Jadi kalau bisa. pemirsa minat serius, pengen usaha nanti dibantu gitu, Nanti konsultasi dibantu. ke saya, Pak, ya? Konsultasi dulu, jadi mau enggak, yang penting konsultasi dulu, jadi nanti ada gambaran. Kalau saya mau beli mesin bakso, bikin mesin gilingan itu kronologinya bagaimana, itu nanti jelaskan Mas Angga.